Dobar dan, ja sam zečica Milica. Dobar dan, ja sam srce Ljubiša. I šta rade oni? Dobro, i šta sad? Čekam sve, ne mogu tako, smišla sam stani, nemoj gasi. Smišla sam pričala, čekaj, hoću tebe da pitam, stani, nemoj. Može. Bila jednom devojčica zečica koja se zvala Milica. I bio jednom jedan dečak koji je ličio na srce, imao je veliko srce i zvao se Ljubiša. Ljubiša? Oni su se mnogo voljeli, zaljubili su se na prvi pogled. Milica i Ljubiša. Svaki dan su bili zajedno. Ljubili se, šetali, provodili i dan i noći zajedno, dok jednoga dana Milica nije shvatila da je trudna. I tako, Milica je nakon 9 mjeseci... A Milica je veća od njega? Nema to veze. Milica je nakon 9 mjeseci rodila sina koji se zvao Zvezdan. Gdje je taj Zvezdan, da ga vidimo? Evo ga Zvezdan. Čale je pao. Da. Čale je otišao da kupi Zvezdanu sve što mu je potrebno, dok je njegova majka Milica mazila, pazila i čuvala Zvezdana. To je to. Aha. Dobro.